Nāwai i waipuke, kātahi ka waipuke kē atu. Koirā te kōrero mō te taha rāwhiti o Te Ika a Māui i te rā nei. Kua tukuna atu te ope tauā ki te takiwā o Waimārama i Te Matau-a-Māui ki te tiki i ngā tāngata e mau ana ki ō rātou kāinga nā te waipuketanga o te whenua me ngā huarahi. Arā, kei te kati ngā huarahi ki Waimārama i tēnei wā, nā konā anō hoki i waea atu ai mātou ki ētahi o te iwi Māori kei reira e noho iho ana. Koinei ngā waihotanga a Ranginui ki te takiwā o Te Awanga kei waho atu i Ahuriri. Kāore e tawhiti atu i reira, ko ngā hoea e kawe ana i ngā tangata ki te wāhi haumaru. Engari ki te taha moana o Waimarama, kua aukatihia ngā rori i te hekenga mai o ngā paruparu. We have people with us who can't go home to their families because they've only got as far as our house and the road along from us is we just can't get through. E pātata ana ngā whare kaumātua ki te marae o Waimarama. I kōrero mātou ki tētahi o ngā kuia e tatari ana kia tae atu ngā hōia ki a rātou. Just a wee bit nervous, well naturally worried, you can't see anything but water. Mō tētahi hōia morehu i hoki atu ki Waimārama mō te rā whakamau mahara ki ngā hōia. E rua rā ia e ngana ana ki te hoki ki tōna wā kāinga ki Rotorua, engari auare ake. Te ata nei, ka, ka tīkina au aku taputapu, murua ki roto i te pēke, ka karanga mai taku, taku whanaunga, Kāore koe e hoki ana i tēnei rā. Titiro au ki waho, āhaha! Tino hē rawa atu. Nō te ahiahi nei i pari ai te tai ki Te Matau-a-Māui, koia i āwangawanga anō te iwi kāinga. Kāore i taea te pēhea o Waipuke katoa. I mua ka kitea ngā taiapa, me te heke mai o te ua kāore i kitea. E ai ki ngā tohu huarere ka kaha anō te heke o te marangai ki Te Matau-a-Māui āpōpō. Kua puta hoki ngā tohutohu ki te iwi kāinga o Waimārama Kia pāera te wai mō te inu. Irina Smith, Te Karere.